Айтқанда бұл күткен, анан мен күткенде мындай бірде пиялалар келет қой деп қойды ғой. Немеде үндеріне жарашады, мына чоңдордың үндері жоғынырақ мында болып тұр мына. Деп ойлаған бар, топ болып сүй сүй доғы, табылыш қиын болады да, еме шылынар болмай. Сүй болып ойлаймын мен кеш 6 менен топтап отырады. Енді мен ұшулы өмеде Мұраталы Күренкеевтің Керезен деген көсін ойнап берейін. Ай. Сонун.